Iqnan khawf tiqpov Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arnan yawmuiq yawshuif, aryamq yawmuiq yawshuif, naqliq arlaf yawmuiq yawshuif, heu-euq lafkhoer aqdui aqkaqzaq deuq nae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq yawqnavluf nae yamawr taf yamawr jir-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav naeqlaf taq-eu arnan yawmuiq yawshuif arnan heu nan-euq lafkhoer, aqdui tiqkawv lof-aer jir-awr nae, mq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq taq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf nyani khawf, Miqyaer aqdui-anr aryamq yawmuiq yawshuif-eu deuq bifnaeq laf-eu mae. Laqkhaq bi caer jawrshar bidov naeqlaf-eu Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer joer nya-eu jeq pyeuf ma. Heulof-aer joer nya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, yawqgar yawqnavluf jawrluf aqdui aqkaqzaq deuq nae Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer garkawv kawv-anr tafler-awr nae, iqnan aqduimaf dzawgeuf paq-aer, iqnan aqduimaf siqgeur paq-aer ghae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heulof jav mae. Aqjox jav nga laer aernar, aqduimaf ghawqmya pov nuima-euq lafkhoer, nuima maqsar-eu, aqduimaf nuima-euq lafkhoer shaqyanq naq-eu ghawqmya jeq jav taef-a. Aerlawr-euq khawf, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqjox pyeufluf-eu garkawv, aqjox ghae-eu garkawv, hawr-eu aqduimaf aqjox yamr yasar paq-aer ghae-eu garkawv, Miqyaer aqduimaf-anr heulof-aer bifnaeq taq mae. Heulof-aer ngae tiqjawr-aq, iqnan aqdui aqkaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, hawr-eu iqnan aqdui Kalizaq laer aer-eu Kalizaq deuq yawqgar yawqnavluf, iqnan aqdui aqkaqzaq taef-aer maqngeur. Mawqsheu liqsawq bicmq kawvlawr pala tsawrhaq-anr keuvni aerkeuv ma-aer lawq, Miqyaer-euq guiqlanq laer aer-eu garkawv kawv-anr tafler-awr nae, iqnan aqduimaf mr paq-aer ghae-eu jeq-aq, aqdui-euq gharduq maqngeur, aqcawq-eu gharduq loq ni, aqcawq loq-eu deuq gharduq gardanr coeqni, iqnan aqduimaf mr paq sar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Khoer-eu baqdanae iqnan laer nya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf naeq-aer yajoer-eu aryamq heu yamq-anr heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, aqgeu jeq bifnaeq mawf nga aernar, bif-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ghaq yurgeuf lar ma. Bif-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq laer aer-eu Jarlif heumq-anr tafler-awr nae, aqdui ghaq yurgeuf lar-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf aqjox mr paq-aer ghae, aqjox sar paq-aer ghae, nuinoeq nuima-euq lafkhoer nae aqjox bifnaeq paq-aer ghae, nuinoeq nuima-euq lafkhoer nae aqjox nuikhanr shir paq-aer ghae-eu garkawv, Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Aqgeu gar aertaq gar yamawr nga laer aernar, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 6, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 6, yawnyir 9-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Lawqloer nae janr taq-euq kaqmur ngaq yav hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr piluf-eu aqli tiq li jawr mae. Aerkhawf, tsawrhaq heudeuq-anr aq jov-aer jan-awr bi of naeq nya nmr laer aertaq-euq gar aqdui hawkeuv lar ma. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu aryamq heu yamq lafkhoer Jarlif heu tsanr-aq, aqjox ghae-eu Jarlif dawqkawq pyeuf nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav jawr-awr nae, aqyawf gar mrluf aryamq-anr Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae luf tsawrhaq deuq myaqdui dui gar yamawr-eu mae. Aryamq khoeryamq-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae luf-eu tsawrhaq deuq myaq gar yamawr-eu taf armyav ghaq-anr lawqloer nae janr taq-euq kaqmur ngaq yav hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, heulof-aer aqduimaf-euq gharduq dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Kaqmur ngaq yav hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr tsawrhaq 5000 ghaq gharduq aernyaf nyi taef-a lor. Khoer-euq baqdanae iqnan laer aernya aryamq heu yamq-anr, kaqmur ngaq yav hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ya aer nar, khoer-aq, yawhuiq deuq yurluf-eu maqngeur. Aqlizaq tiq ghaq aqyawf-euq aqma nae ghaqduq duq naeq-eu kaqmur ngaq yav hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr anr-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq gar yamawr-eu mae. Tov-aer mar-iq, tsawrhaq 5000 ghaq gharduq aqjox janr nae bipyeuf lar nya nmr. Aqjox janr nae tsawrhaq 5000 ghaq gharduq jaqlof dawrlof ni mrnya sharnya nmr. Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui haw-eu, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer khawf Yeqsur Kali pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur Miqyaer aqyawf maqmr nya-eu tiqjeq maqjav. Khoer-euq baqdanae, iqnan Jarlif dawqkawq heu kawq-anr heumq-anr aqduimaf yamawr ngae, aqjeq mirnae bif-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq laer aer nga laer aer nar, aqlizaq heughaq nae aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer nae saqdaef saqnar-anr bifnaeq-eu lof-aer aqcawq-eu gharduq gardanr coeq-eu jeq dovlar mae. Khoer-euq baqdanae iqnan aqdui ya bifnaeq-eu, aqdui ya mr-eu khoer-euq baqdanae, aqdui-euq siqle khanqsaer maqngeur, daefluf-eu Miqyaer-euq siqle khanqsaer dovlar nyani, iqnan aqdui mr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui hawghae ngae tiqjawr-aq, kaqmur ngaq yav hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr-euq baqdanae, tsawrhaq 5000 ghaq jaqdaev dawrdaev mae. Khoer-euq lafkhoer bifnaeq peuq-eu ghaq maqjawr lawnmr-aq, heulof pyeuf nya taef-a lor. Iqnan aqdui aqjeq mirnae maqmr peuq nga. Aqjeq mirnae maqmr peuq nya. Hawsher Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer iqnan aqduimaf aernaeq lar, guiqlanq myaqlarni, Miqyaer-euq guiqlanq myaqlarni, Miqyaer maqjanr nya-eu jeq-a lor. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer, Jarlif heu tsanr ghoe-awr nae aqdui ya aer nar, tsawrhaq 5000 ghaq-anr bidzaq-awr dzaq-awr nae jirlar-euq deuq, Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maqbi cawv-ir ni ghovuiq hawsher laer aer ngae, 12 puq byanlar nga laer Jarlif lafkhoer aertaq mae. Khoer baqdanae yawnyir 12-eu lafkhoer aertaq-euq, aqyawfmaf jaqdaev ghaq jir ngae, kharjaeq lar-euq dawqtawvluf, tiqpawf-iq maqbi cawv-ir ni ghovuiq jir-awr laer, zaqlanr deuq-anr aqyawf aernaeq mae. 13 aer-eu, khoernar, lawqloer kaqmur khoer ngaq ya-anr, tsawrhaq khoerdeuq jaqdaev ghaq-awr dzaeqlar-euq deuq par ghov uiq ngae, khavpuq 12 puq byanlar-euq mae. 12-awr 13-euq lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Tov-aer mar Yeqsur Kali guiqlanq bimyaq-anr ni maqjanr nya lor. Iqnan aqdui bif-eu khoer nuima keuv-awr bifnaeq nar, guiqlanq khoer myaqlarni Yeqsur Kali janrnya gar aqduimaf yamawr mae. Kaqmur ngaq ya hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr taef-aer bifnaeq-awr bidzaq bidawr daef-awr ghov uiq ngae khawf, khavpuq 12 puq byanlar-euq khoer-aq, Yeqsur Kali aqduimaf gharduq guiqlanq bimyaq lar-eu gharduq janrnaeq taq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf yabif-eu jeq-anr nuikhanr shir nar, nuikhanr shir-eu lafkhoer aqdui bifnaeq nar, aqdui nae bifnaeq-eu myavmaqtser, Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf gharduq guiqlanq myaqlarni janrnya-eu garkawv Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr mawrlar luf mae. Teu-eu baqdanae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 12-eu lafkhoer aqdui tiqpawf parhaw keuvlar ma. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 12-awr 13-euq lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Yawhuiq 9 yawnyir 12, 13. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq lof-eu tsanr-anr gardanr coeqler-eu taef maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq khawf, maqaer jircoer-ni bidov lar-euq mae. Nawmaf Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr sarjax zif gar maqaer, Miqyaer-euq tsawrhaq khoerdeuq hawr-eu aqyawf-anr nuima keuv-eu lafkhoer damq naeq gar maqaer, aqcawq yamawr ngae, nawmaf nae mr-euq gardeuq-anr haw-awr, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq taef-a. Teu baqdanae iqnan aqdui yabifnaeq-eu jeq, aqdui yamr-eu jeq khoer, laqkhaq caer-eu lafkhoer, nuima sarlaevni taq-eu lafkhoer aqdui mr ngaejawr-aq, aqdui-euq gharduq gardanr coeq-eu maqngeur. Aqcawq-eu gharduq gardanr coeq-eu, aqdui-euq gharduq siqleq khanqsaer dovlar maqngeur. Miqyaer-euq gharduq siqleq khanqsaer dovlar mae. Aqlizaq khoerghaq kaqmur ngaq ya hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr bifnaeq-eu baqdanae, Miqyaer Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Miqyaer Yeqsur Kali aqjox mrnya garkawv, Miqyaer aqyawf-anr maf-eu lafkhoer panmaeq naeq ngae, khoergar jawrluf tsawrhaq khoerdeuq tiqghaq-ir maeq-eu shuf-eu maqjawr-a. Aryamq khoeryamq-eu lafkhoer yawqghaq navluf jaqdaev dawrdaev mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer tsawrhaq 5000 ghaq laer aer-eu teu-aq, 30-anr nae laftav paw-euq aqli deuq-anr taef sawr taq mae. 30 nae laftav paw aqli deuq-anr taef sawr taq mae. Zaqmiq zaqdeuq maqsawr-a. Zaqdeuq maqsawr-a. Tov mar zaqdeuq maqcan tae-eu jeq-a lor. Zaqmiq zaqdeuq maqcan tae-eu jeq-a lor. Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae luf tsawrhaq deuq myaqdui dui luf mae. Iqnan khawf Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef-eu Kalizaq deuq myaqdui dui luf mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf bif-eu jeq-anr nuikhanr huiq-eu baqdanae maqbif peuq nya, maqmr peuq nya. Teumirnae bif-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr, zaq khoerghaq aqyawf-euq aqma nae aqyawf-euq aqli bidzaq gharduq ghaqduq duq naeqtaq-eu, ngaq-euq le laer maqaer ni laqkhaq caertavni nuikhanr tiqshir bifnaeq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr iqnan keuvni byankhar luf gar yamawr ma. Teu baqdanae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aer nya aryamq heu yamq-anr, iqnan aqdui yabif-eu baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Jarlif lafkhoer 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 12, 13 lafkhoer aertaq-euq, iqnan aqdui mr-eu shar-eu gar heudeuq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef khanqsaer bidov lar gharduq aqdui mr-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae iqnan aqdui-euq gharduq gardanr coeq maqngeur, aqcawq-eu gharduq jeq, aqcawq loq-eu deuq gharduq gardanr coeqler ni, Miqyaer-euq tsawrhaq loq-eu tsanr gardanr coeqler-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq khawf, maqaer jircoer ni bidov lar gharduq Miqyaer iqnan aqduimaf-anr khaertaq-euq dawq pyeuf mae. Teumirnae bif-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu, bif-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu teu aqdui-euq siqleq khanqsaer maqngeur nar, aqdui bif-eu mirnae aqcawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu, aqdui bif-eu mirnae Loq-eu deuq-eu tsawrhaq deuq gharduq gardanr coeq-eu jeq dovlar-euq mae. Loq-eu tsawrhaq deuq gharduq gardanr bi coeq-awr, loq-eu tsawrhaq deuq gharduq pyeufler nyani, tiqbyan tiqlof myaqlar nyani, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq mr-eu jeq tsaq mae. Khoer baqdanae, 13 lafkhoer-aq, nawmaf Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr sarjax zif gar maqaer, Miqyaer-euq tsawrhaq khoerdeuq hawr-eu aqyawf-anr nuima keuv-eu lafkhoer damq naeq gar maqaer, aqcawq yamawr ngae, nawmaf nae mr-euq gar heu-anr haw-awr tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer jaceuq taef-a. Teu baqdanae, iqnan Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq loq-eu jeq maqngeur nar, loq-eu tsanr-anr gardanr bi coeqler gharduq, iqnan aqduimaf bif-awr damq naeq-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-aer taqghae. Aqmyanluf bif-eu jeq-anr laqkhaq caer tavni bif-awr, bif-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq. Nyiqdawq tiqdawq lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-anr sarjax zif nga laer iqnan aqduimaf mawrlar mae. Bif-awq, bif nar ngar guiqlanq nawmaf bif nya ma laer, Miqyaer-euq dawq-anr sarjax zif-eu, Miqyaer-euq dawq-anr sarjax zif-awr aqdui mr ngae tiqjawr-aq, aqdui nae mr-euq jeq khoer Miqyaer-euq guiqlanq byankhar luf gar aqdui yamawr mae. Khoeruqtaf, smrdawq tiqdawq lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-anr damq naeq-eu jeq-anr nuima keuv nga laer mawrlar mae. Aqcawq gharduq yabif-eu khawf, ngaq gharduq maqngeur, aqcawq gharduq. Iqnan aqdui loq-eu jeq maqngeur, aqcawq loq-eu mirnae, iqnan aqduimaf mrnaeq sharnaeq ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-anr damq-eu jeq lafkhoer nuima keuv nga laer mawrlar mae. Oeqdawq tiqdawq lafkhoer iqnan aqduimaf haw-aer, khoerlof-aer nuima keuv-awr damq-eu jeq-anr aqcawq yamawr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq taef-a. Aqdui nae mr-euq shar-euq khoer baqdanae, aqcawq Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer-euq zaqdeuq, Kalizaq deuq arnavni nuima keuv-awr Miqyaer-anr damqluf nga, arnavni nuima keuv-awr Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caerluf nga laer aer garkawv, iqnan aqdui mawr-eu taef-aer maqngeur. Iqnan aqdui-euq nuima lafkhoer saqdaef saqnar-anr nae aqdui mr ngae tiqjawr-aq, aqdui-euq baqdanae aqcawq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq gar yamawr taef-a. Khoer baqdanae iqnan dzawgeuf paq-aer ghae, smrdawq aqdui-euq maf sharnoeq lar ma lawq. Smrdawq heulof bifnaeq yamawf mir-a. Yawbae tiqdawq, aqlizaq heughaq lof-aer bif peuq-eu nuima bi anr-awq. Ngaq-euq ma laer maqngeur. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq mae. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq mirnae Miqyaer bifnaeq ma. Maqngeur nar, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu khoer, ngaq-euq gharduq taef-aer zmq-eu maqngeur. Aqcawq loq-eu tsanr gardanr coeqler ngar mr ma laer noeqcaev peuq-eu aqlizaq heughaq lof-aer aqduimaf-euq nuima bi anr lar kar-eu. Nyiqdawq tiqdawq, aqlizaq heughaq yabif-eu mirnae nuikhanr maqshir-aer maqghae-a. Yabif-eu mirnae cirkhof maqkhof-a. Aqlizaq heughaq nuima-euq lafkhoer nae yabif-eu mirnae, aqyawf-euq laqkhaq caer-eu jeq byanlar-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu jeq byan, Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqcawq jaceuq luf mae. Smrdawq tiqdawq arsaq saq-eu, aqdui nae mr-euq gar khoer-euq baqdanae aqcawq Miqyaer-anr jaceuq nyani mr kar-eu laer, iqnan aqduimaf yagaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu-anr aqduimaf haw ghae laf ngaejawr, aqdui nae mr-euq gar khoer-euq baqdanae Miqyaer-euq siqlanq khanqsaer dovlarni, aqdui nae mr-euq khoer-euq baqdanae, aqduimaf mr-eu mirnae Miqyaer-euq siqlanq khanqsaer bicawv-ir maqngeur. Aqdui nae mr-euq mirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr huiq-ir luf-ur. Aqdui nae mr-euq shar-euq baqdanae, iqnan loq-eu tsawrhaq deuq gharduq-awq gardanr coeq jeq pyeuf-awr, iqnan loq-eu tsawrhaq deuq gharduq khawf aqcawq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, Yeqsur Kali-euq zaqdeuq aqjox pyeufluf-eu, Kalizaq laer aer-eu tsawrhaq deuq aqjox daefluf-eu gar aqcawq mawr ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui mr kar sar kar-eu laer, Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf nae cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae cawqsheu-eu jeq pyeuf ma. Maeq tmr-eu jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaq nae noeq ngae maqdov laqkhaq caer nuisar-euq guiqlanq yawqjan yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.